Reit ta, bore da, braf iawn cael bod yma hefo'n gilydd bore yma i addoli. Mae'r Gwasanaeth anofal Arwel o Garsalem yn Caernarfon bore yma. Da ni'n edrych ymlaen ac yn gweddio bendith yr arglwydd ar yn gwasanaeth ni hefo'n gilydd. Cyn i fi fynd trwy'r cyhoeddiadau, mi weddiau ac wedyn fyddai'n trosglwyddo'r awena i Arwel. Arglwydd, da ni'n diolch am y fraint da ni'n gael i ddod at ein gilydd, i ddod i daddoli di. Arglwydd, da ni'n diolch am dy gariad rhyfeddol di. Arglwydd, da ni'n diolch am yr holl bethau daw ti'n rhoi i ni. Da ni'n diolch am fora newydd, yr haul a'r gwanwyn, Arglwydd. Da ni'n diolch yn fwy na dim bod chdi wedi'n caru ni. Ac felly, Arglwydd, ar drothwy wythnos newydd, Arglwydd, da ni'n gofyn i chdi fod hefo ni. Da ni'n gofyn y fyddi di'n siarad hefo ni bore yma hefyd, Arglwydd. Fydda ni gyd yn gadael wedi'n herio, yn annog, ac hefyd yn bywiogi, Arglwydd, gan dair di. Felly, da ni'n gofyn y fyddi di yn siarad trwy dair bore yma. Da ni'n cyflwyno Arwel i chdi'n diolch i ti amdano fo, ac yn gweddio dy fendithi arno fo wrth i o bregethu bore yma. Felly, bydd hefo bob un ohona ni, da ni'n cofio rhai hefyd o'n plith ni sydd yn pregethu mewn eglwysi eraill ac yn gofyn y fyddi di hefo yn nhw hefyd. Felly, diolch Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu dod at ein gilydd, ond yn fwy na hynny bod ni'n cael dod o flaen dorsedd di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Felly, o ran cyhoeddiadau wythnos yma, fe ddylia nhw ddod ar y sgrin rwan. Felly, mae yna astudiaeth yma heno yma am 6 danofal rhodri. Ac mae groeso chi ddod i'r ganolfan neu ymuno dros Zoom. Ac wedyn nos Ferchar, cwrdd gweddi yn Nhŷ Rebecca, ac eto i'r rhai sydd methu cyrraedd dros Zoom hefyd. Does na ddim clybiau plant nos Wener, does na ddim chwaith cyfarfod merchad bore dydd Sul. Ond wythnos nesaf, bore Sul nesaf, mi fydd yna gyfarfod bob oed o dan ofal rhodri. Dwi'n meddwl dyna ni o ran yr cyhoeddiadau. I ni gofio hefyd yma Sara Bordagrin yn gadael Bangor, yn mynd yn ôl i'r ariannu. Mi fydd yna gyfle i ni gweld i gobeithio cyn i adael diwedd yr wythnos yma. Da ni'n cofio yn arbennig amdani hi ac yn diolch am ei chwmniaeth i ac am allu addoli a tyfu ac a bod yn rhannu, cael hi'n rhannu yn bywyd ni fel eglwys a nina hefo hi. Felly cofiwch yn arbennig Sara drost yr wythnos yma. Felly dyma yn rhan i yn dod i ben, ond cyn gwneud hynny wrach na i ledio'r emyn gyntaf a wedyn mi fyddai'n gofyn i Arwel o difynnu. Felly, safwn a chodwn ein can llawenydd ein Duw yw ein nerth. Plygwn lawr ac addolwn nawr, mor fawr, mor anferth i'w ef, felly canwn fel un. Da ni ddim wedi canu hon o'r blaen. Baswn i ddim callach achos dydw i ddim yn gerddor, ond diolch. Reit, gret.
Dau sylw bach. Snam dian crag y gweinidog, nag oes dwi wedi gadael yn Arfon bore yma, a mae enw fer y sgrin yn fel cyfieithydd can. Yr ail beth yw, os mae fel na ydych chi'n canu rei ydych chi ddim yn nabod, dwi'n meddwl sut ydych chi'n canu rei ydych chi yn nabod. Anyway, mae'n hyfryd bod yma. Dwi'n gweud yma, hynny yw, hwn di tro cyntaf i fod fan hyn. Dwi wedi bod efo chi o'r blaen, pan ydych chi yn yr ysgol. Chydig bach fwy posh. Ond, mae hwn yn lyflu. Gret. Mae'n braf dod ato chi, a mae'n braf dod â chyfarchion Eglwys Cyrsalem i chi hefyd. Reit ten. Ges i hwyl garw tro dwytha yn siarad efo'r plant. Hynny yw, gyda nhw fwy o hwyl na fi, gobeithio. Di'r plant eisiau dod i ffrant am munud? I ni gael chat bach. Reit. Da iawn. Unrhyw un arall? OK. Reit. Nawr, yn tro dwytha, oedd Rodri'n gofyn wrtho fi, wyt ti'n OK siarad efo'r plant? A dys i, mae wastad yn gyffroes siarad efo'r plant, achos ydych chi byth yn siŵr be maen nhw'n mynd i ddeud. OK, so mae gen i gwestiwn i chi. A geith yr oedolion ddod i fewn ar hwn hefyd, maes o law, ond plant gynta, pa gyneuon ydych chi'n licio? Os yna gyneuon ydych chi'n really licio? Neu rhyw ganwr ydych chi really licio? Neu rhyw grŵp ydych chi really licio? Neu rhywbeth special ydych chi'n really licio? O, dear. Right. Be am yr oedolion ten? Be di, sgynnon ni ryw grwpis i ryw gantorion enwog neu ryw gyneuon arbennig ydych chi'n really licio? Come on, dwi'n disgwyl chydig bach o go on ten, beth gen ti? Pwy? Wel, hei, mae yna Lego the movie, so mae'n siŵr bod yna Lego the song. O, mae yna rhywun yn y cefn. O, OK, Waka Waka gan Shakira. OK, na i just parcio hwnna am y tro, achos dwi'n gwybod sut dwi'n ffitio hwnna mewn i'r neges. OK, unrhyw beth arall, beth sy'n gen ti, beth ti'n licio? Unrhyw gan sef o buwch goch gwtan o fe. Ie? OK, ie. O'n i'n gweud bydde fe'n exciting, yn dweud hwn? Chi'n gael? Reit, be amdano chi? Unrhyw un fan hyn? Os yna rhyw gyneuon ydych chi'n licio? Unrhyw oedolion eisiau deud? Os yna rhyw gan sy'n golygu rhywbeth i chi? Gan special. I'r oedolion yma, eich first dance chi. Be oedd eich gyneuon first dance chi? Living on a prayer. OK, llai weithio fo honna. OK, da iawn. OK, be arall? Os yna gyneuon, falle bod rai o'n ni mor hen. Back in my day, pan o'n i'n priodi, doedd yna fath beth a first dance. Ond mae'n siŵr bod hwnna. Be sgen ti nawr? Be? Beat It, Michael Jackson. O, ti'n ifanc i feddwl am hwnna, dweud? Da, yn dweud? Beat It, rhythm da. OK, be arall? Yma o hyd, Dafydd Iwan. Bit of a cliché nawr, ond newn ni gymryd hwnna. OK, rhywbeth arall? Na? OK, nawr, mae lot o bethau gwahanol, a lot o bobl di awgrymu pethau gwahanol. Sgwni pam mae pobl yn licio cyneuon arbennig? Ydych chi licio Beat It, achos y rhythm, ie? Sorry. Symud dancing am rhythm oedd hwnna. Sorry. Ydych chi licio Beat It achos rhythm. Mae yna eiriau eraill, okay, newn ni ddefnyddio living on a prayer, fel rhywbeth yma o hyd. Achos mae'r geiriau'n deud rhywbeth wrthon ni. Nawr, bore yma yn y bregaeth, byddwn ni'n troi at llyfr y salmau. A be ydy'r salmau ydy cyneuon. A maen nhw... Oedd y lawd i fyny bach? Be sgen ti? Ti'n cofio? Baid y poeni. Gyd i ddeitha fi wedyn? Nid i ddeitha fi wedyn? OK, gret. Diolch yn fawr. Ond mae geiriau yn bwysig. A mae geiriau yn medru bod yn amrywiol iawn. Mae yna rai cyneuon dwi'n licio gwrando yn nhw pan dwi'n drist. A mae yna rai cyneuon dwi'n licio gwrando yn nhw pan dwi'n hapus. Okay? Be sy'n well gynnwch chi? Cyneuon hapus neu cyneuon trist? Hapus. Ie, mae'n brafiach, yn dydi? Mae'n brafiach.
Ond yn llyfr y Salmau, dyn ni'n cael amrywiaeth o ganeuon. A dyn ni jyst yn mynd i atgoffa'n hunain be ydy'r amrywiaeth. A dwi wedi sgwennu hwn ar fy ffôn achos bod fi'n hen a ddim yn gallu cofio stwff. Reit. Ar eich traed blant, ie? A be newn ni wneud ydy, mi newn ni feddwl am teips arbennig o ganeuon sydd yn y Salmau a newn ni wneud rhyw move sy'n cynrychioli fe. Mae yna ganeuon yna sy'n llawenhau. Sy'n mae rhywun llawenhau? Yay! Go on, ten. Llawenhau. Yay! OK, be arall? Addoli. Sut dyn ni'n addoli? OK, dyn ni'n addoli yn y galon, ond weithiau mae pobl yn rhoi hwnna fatha darlun o rywun yn addoli. So, llawenhau. Addoli. Gweddio. Gwrando. Myfyrio. A weithiau pan dyn ni'n methu deall. Okay? Be dwi eisiau chi gofio bore yma yw, a byddai'n siarad efo yr oedolion ar ôl chi fynd, mae yna rhai caneuon, maen nhw ynglyn â llawenhau. Mae yna rhai caneuon ynglyn â gweddio. Mae yna rhai caneuon ynglyn â gwrando. Be ydyn ni'n deud am gwrando? Mae yna rhai caneuon lle dyn ni'n myfyrio, yn meddwl am bethau. Mae yna rhai caneuon pan dyn ni'n methu deall. Dwi wedi gwneud nhw gyd nawr. Ond dwi eisiau chi gofio hynny oherwydd peth pwysig am y Salmau ydy sut bynnag dyn ni'n teimlo, mae Duw eisiau ni siarad gydag e. Mae eisiau ni siarad gydag e pan dyn ni'n llawenhau, pan dyn ni'n addoli, pan dyn ni'n myfyrio, pan dyn ni'n gweddio, a hefyd pan dyn ni ddim yn deall. So cofiwch hynny, does na'm un adeg yn eich bywyd chi pan dydy Duw ddim eisiau i chi i droi ato fe. OK, gret, diolch yn fawr iawn i chi am wrando, a neb i di deud dim byd, wedi bod yn really challenging bore yma. O'n i dweud, tryitha fi esi efo chi, nath rhywun ofyn os o'n i'n byw yn ystod yr rhyfel byd cynta. So, dyn ni just skoi sylwadau fel yna. OK, gret. Steddwch lawr, a wedyn, dyn ni'n mynd i ganu'r ail emyn, a wedyn, dwi'n meddwl byddwch chi'n mynd allan i'r gwaith yn ystod yna, ie? Sori, a'r ail emyn yw... Yr Iesu a deyrnasa'n grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr i fôr, tra byddo llewyrch hael a lloer.
dewch i ni wrando ar air Duw fel wedi cael ei gyfnodi yn y salm gynta, salm 1. Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei fendithio'n fawr. Yr un sydd ddim yn cadw cwmni pechaduriaid, nac yn eistedd gyda'r rhai sy'n gwneud dim byd ond dilorni pobl eraill. Yr un sydd wrth ei fodd yn gwneud beth mae'r arglwydd eisiau, ac yn myfyrio ar y pethau mae e'n dysgu ddydd a nos. Bydd fel coeden wedi ei phlannu wrth ffrydiau o ddŵr, yn dwyn ffrwyth yn ei thymor, a'i dail byth yn gwywo. Beth bynnag mae'n ei wneud bydd yn llwyddo, ond fydd hi ddim felly ar y rhai drwg. Byddan nhw fel is yn cael ei chwythu ffwrdd gan y gwynt. Bydd y rhai drwg ddim yn gallu gwrthsefyll y farn. Bydd pechaduriaid ddim yn cael sefyll gyda'r dyrfa o rai cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gofalu am y rhai sy'n ei ddilyn, ond bydd y rhai drwg yn cael ei difa. Dewch i ni droi at Duw mewn gweddi am chydig. Dewch i ni gyd ddio. O Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am y fraint o gael troi at ti. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod yn gynulleidfa o dy bobl di. Dyn ni'n dod arglwydd fel ag yr ydyn ni, a dyn ni'n gwybod bod yna ddim byd i'n cymeradwyo ni, ond dyn ni'n dod yn heiddiant Iesu Grist, dy fab. Garglwydd yn gyntaf yn gweddi ni bore yma, dyn ni eisiau diolch. Dyn ni eisiau diolch i ti am dy waith di, am dy ffordd di, am y ffordd arbennig yma rwy ti wedi trefnu i rai gwan ac anghennus fel ni i gael dod ata ti. I gael dod i fewn i dy gwmni di, y Duw sanctaidd a ffyr, yn bod ni ymhell o fod yn hyn. Ond arglwydd, dyn ni'n dod ata ti, Dad, yn enw Iesu. Dyn ni'n pwyso'n llwyr arglwydd Iesu ar hyn y wnes ti gyflawni drosto ni. Dyn ni'n dibynnu arno ti am bob dim. Ond dyn ni'n diolch i ti felly oherwydd hyn i gyd, bod ni'n cael dod bore yma yn hyderus, achos mae'n hyder ni, nid yno ni, ond yno ti. Dyn ni'n hyderus dy fod ti'n gwrando arno ni bore yma. Dyn ni'n hyderus dy fod ti yma gyda ni y bore yma. Arglwydd, dyn ni eisiau teimlo dy bresenoldeb di. Dyn ni eisiau clywed dy lais di. Wyt ti'n nabod ni bob un arglwydd? Wyt ti'n gwybod be di'n hangen ni y bore yma? Wyt ti'n gwybod be mae pob un ohono ni angen i glywed y bore yma, ac felly llefara arglwydd? Defnyddia unrhyw gyfrwng rwy ti eisiau yn yr oedfa yma ac yng ngweddill gwasanaeth yma. I siarad gyda ni, i roi dy fys a rhywfryw falle sydd angen i wella. I'n herio ni, falle ynglyn â rhywbeth sydd angen i newid yn ein bywydau ni. Dyn ni'n gosod yn hunain o dy flaen di, arglwydd. A dyn ni'n deud, gwna di dy ewyllys di yn ein bywydau ni. Arglwydd, wrth i ni wneud hynny, dyn ni'n sylweddoli eto y fath fraint sydd gyda ni. Y fath fraint anhygoel sydd gynno ni. O gael gosod yn hunain yn nwylo un sydd yn caru ni, un sydd yn gofalu amdano ni, un sydd am ein bendithion. Ond arglwydd, dyn ni ddim eisiau'r fendith yna fod yn fendith jyst i ni. Dyn ni eisiau'r fendith yna mestyn allan. Arglwydd, dyn ni'n meddwl y tu hwnt i'r rhai o'n ni sydd yma
y bore yma. Dyn ni'n meddwl am deuluoedd, dyn ni'n meddwl am ffrindiau, dyn ni'n meddwl am gydweithwyr. Dyn ni'n meddwl am gymdogion. Ac arglwydd dyn ni eisiau i'r fendith yna o gael dy nabod i lifo allan. A dyn ni eisiau bobl ddod i glywed amdana ti ac i ddysgu amdana ti a dod i dy nabod di. A felly arglwydd, yn ogystal â gofyn i ti weithio yno ni, dyn ni yn gofyn i ti weithio trwom ni. I rannu dy ras, dy gariad, dy obaith, dy wirionedd, gyda'r bobl yn cwmpas ni. Fel yn bod ni'n cyflawni y comisiwn mawr o fynd ar neges yna allan a gwneud disgyblion ym mhob man. Felly arglwydd yn dawel yn calonnau ni nawr, dyn ni falle'n cyflwyno unigolion. Unigolion sydd ar yn calonnau ni, unigolion sydd ar yn gweddiau ni, unigolion dyn ni wir eisiau ti eu cyffwrdd nhw, a'i bendithio nhw, a'i newid nhw. Ac arglwydd wrth feddwl am unigolion, dyn ni gyd mae'n debyg hefyd yn ymwybodol am rai pobl sy'n mynd trwy adegau anodd, falle'n wynebu salwch neu ryw anhawster arall. Felly yn dawel ger dyfron di nawr, dyn ni'n codi nhw i dy sylw di, a dyn ni'n gofyn arglwydd nid i fendithio, arglwydd nid i echau yn unol â dy ewyllys, arglwydd nid i gysuro, arglwydd nid i nerthu. Diolch i ti am y fraint o gael dod ger dyfrondi fel hyn. Diolch i ti am y fraint o siarad gyda ti, a diolch i ti am y fraint yna, nid jyst ar ddydd Sul, nid jyst mewn oedfa, ond y fraint yna sydd gynnon ni bob adeg a bob dydd i ddod ata ti. Ac i gloi'r cyfnod y weddi yma eto arglwydd, dyn ni yn gweddio unwaith eto am dyfendith di ar yr oedfa. Arglwydd, dyn ni'n cofio'r geiriau, llefara arglwydd y mae dy wras yn gwrando. A dyna beth dyn ni eisiau deud y bore yma. Llefara arglwydd y mae dy weision yn gwrando. A boed i'r cyfan dyn ni'n deud a gwneud yn y gwasanaeth yma, rwy'n clod a mawl ac anrhydedd i ti. Yn enw Iesu, dyn ni'n gofyn y cyfan. Amen. Iawn, dwi'n meddwl gewn ni un gan emyn arall, cyn troi at y bregeth. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwyd y llu, beth bynnag a ddaw ti am dysgais i ddweud, diogel wyf gyda thi. Yn ei ganu.
Iawn, gret. Wel, diolch am y gwahoddiad. Diolch i fod yn rhannu gyda chi bore yma. A mae'n fraint, cael gair rhannu. Mae'n gyfrifoldeb hefyd wrth gwrs achos mae fater difrifol. Ond mae'n gyfle o amser yn gosod amser i dweud wrthon ni rhywbeth dyn ni angen ei glywed. A un o'r pwyntiau o'n i'n gwneud o'r gest yw y pwynt bod gan Dduw rhywbeth i ddeud wrthon ni yn pob amgylchiad pennawd am hwn i ar gyfer y breg ar ôl i Dduw. A dyn ni'n troi at lyfr blwyddyn yn ystod y cyfnod sy'n gwneud ar gyfnod sabbatical lyfr y salme. A ti ddewis salm gyntaf i ddarllen heddiw. Achos mae'r salm gyntaf yn rhyw sort of tôn ar gyfer cyfan. Byddwch chi'n mod i y cyd-destun i ddechrau, a mod i ar gyfer y cyfres. I rai bethau. Doeddwn i meddwl nes o'n i'n paratoi, llyfr y salmau ydy llyfr i'r o'n i'n gwybod bod ers cychwyn y gyfres gyda llaw, dwi wedi bod yn trio darllen rhai o'n chi bore yma, mae'r salm ar gyfer salm canti gynaw. Dwi'n cofio faint o adnodau sy'n salm canti. Hirach yn yr arwr bore yma. Awdur sydd wedi cyfrannu ar blogau llawer ohonyn ni a fel rhan fawon oedd. Dyna dyna tyfu efo fe. Pan dyn ni'n edrych ar llyfr y salmau, yn y sawl ffordd i'w rhannu nhw. Y rhai yn rhannu nhw mewn rhyw 5 rhan gwahanol. Salm 41, a wedyn fannau, salm 72, llyfr 2, ac yn y blaen, nes dyn ni'n cyrraedd y diwedd. Ond mae modd rhannu'r salmau yn ôl i themau nhw, a dyna y pwynt o'n i'n trio wneud efo'r plant yn gynharach. A mae yna ryw 6 thema. Na, fedrwch chi rhannu nhw mewn bob math o ffyrdd. Ond mae yna ryw 6 thema fysen ni yn rhoi i chi bore yma. Un beth sy'n drawiadol, dyn ni'n dieddol o feddwl am llyfr salmau i gyd. Y salmau gewch chi fwyaf ohonyn nhw ydy salmau galar. Salmau lle mae'r awdur yn troi at Dduw mewn rhyw anhawster, a fel yn ei dweud wrth blant, maen nhw o leia mynd fel yna, a weithiau maen nhw'n mynd fel yna, achos dyn nhw ddim yn deall. A dyn ni'n gweld felly peth mor naturiol ydy i bobl Dduw droi at Dduw pan y pethau'n anodd, pan dyn ni ddim yn deall pethau. A hwn, fel i gweud, ydy'r categori ucha. Yr ail, salmau o fawl, salmau sy'n clodfori Dduw, yn rhoi i Dduw hyn mewn heiddi. Mewn heiddi mawr, mewn heiddi goliant ni, mewn heiddi yn hyfuddol. Salmau o ddiolchgarwch mewn amgylchiadau gwahanol, salmau sy'n moli Dduw o brofiadau gwahanol bywyd. Ac unwaith eto, dyn ni'n nôl i'r syniad o brofiadau gwahanol bywyd. Mae yna rhai adegau pan mae bywyd yn braf, a dyn ni'n diolch i Dduw am hynny, ond mae yna rhai adegau ond dyn ni'n gallu diolch i Dduw am ei helpau a'i gymorthau yng nghanol y cyfnod anodd yna, a dathlu ei ffyddlondeb. Mae yna salmau brenhinol yna, mae yna salmau cynamodol yna.
salme sy'n pwysleisio natur y cyfamod yma rhwng Duw a'i bobl ar ôl benodol i'r brenin yn hynny o ddim yn syndod, achos o Dafydd yn frenin yn doedd yn awdur nifer o'r salme. A mae'n y salme o ymddiriedeth. Salme sy'n ymhanol ni i roi yn ffydd yn yw i bwyso arno fe beth bynnag yw'r amgylchiadau. A weithiau mae'r amgylchiadau yna yn medru bod yn anodd iawn. O'n i'n cychwyn draw bore yma, dwi'n bod yn Gwasanaeth, o'n i'n cychwyn am 10, so o'n bron y cychwyn pan o'n i yn dod draw. A oedd y ddau, dwi'n gwybod, yn gwneud, oedd yna roedfan bore yma gyda ni'n gwneud i cyfnodau o salwch efo cancer ac yn pethau anodd. Ond mae faint o'r bobl yn ymddiried yn ni, hyd yn oed mewn sefyllfa anodd. A wedyn salme doeth uneb, salme sydd yn resymu gyda mewn gwirionedd ac yn deud, mae Duw yn un i'w ddilyn. A un o'r heini mewn gwirionedd, dyn ni'n mynd i edrych arno. So, o ran y cwestiwn pam fydde rhywun yn edrych ar y salme, dyn ni'n edrych ar y salme, ddim jyst achos bod nhw'n rhyw happy clappies a codi calon, ond dyn ni'n edrych ar y salme, achos nhw'n rhoi cipolwg o reality bywyd yn ei holl ehanner. Un o dwi'n meddwl beth mae'n deud na'r fi, mae'n mynd yn hen yn rhywbeth. Un o'r hoff ddiwydiadau Saesneg i. Chymod, ydych chi'n gweld pethau ar teledu a ydych chi'n meddwl, waw, all human life is here. Chi'n gweld, dyn ni'n gweld cymlethdod bywyd. Chymod, dyn ni'n gweld pa mor gymleth ac anodd mae bywyd yn medru bod. Ond mae gael Duw yn siarad gyda ni yn y cymlethdod yma, chi'n gweld. Mae gael Duw efo rhywbeth i ddeud wrthyn ni. A bydd y ddyfyniad yn dod ar y sgrin nawr gan Athanasios, dwi'n siŵr sy'n dweud yr un o'n iawn, ond un o'r tadau cynnar nath sgwennu hyn ynglyn â'r salmau. Beth bynnag eich angen yn eich trafferth yn y llyfr hwn, fe gewch ffurf o eirian a'i cyfer, fel y medrwch ddysgu'r ffordd i ateb y galw. A chi fel weithiau, yn y pethau anodd, a dyn ni'n gwybod beth i ddeud. Dyn ni jyst ddim gwybod pa eiriau i'w defnyddio, a dyn ni'n teimlo'n fyd. Ond wedyn falle fod rhywun ffindio enni, neu fe rhywun ffindio sawl sy'n deud sut dwi'n teimlo. A mae hynny mor werthfawr. A'r ffordd i ateb y galw, fel mae'r dyfyniad yna'n deud, yw trwy ddefnyddio'r salmau i droi at Duw. Un o'r holl bregethwyr i oedd y diweddar Tim Keller, a mi ddedodd Tim meditation, remembrance and reflection. Felly wrth ddarllen salm, dyn ni'n cael yn gyrru at ddim i glasio ato fe, yng nghanol holl brofiadau bywyd, i roi yn hunain iddo fe, i'w garu e, i'w ddilyn e, i'w wasanaethu. Ac wrth gwrs mwyn gwneud hynny, dyn ni gorfod wneud mwy na just gwrando, oedden ni'n sôn am rando efo'r plant y bod yma. Ond mae gwrando yn fwy na jyst clywed. Mae gwrando yn cymryd i geiriau fewn, meddwl beth maen nhw'n deud. Clywed yr adnod yma yn llythyr Iago. Gnewch beth mae Duw yn ei ddeud, yn lle dim ond clywed y neges, a gwneud dim wedyn. Twylloch chi yn ydy beth felly. Mae rhywun sy'n clywed ond ddim yn gwneud yn debyg i ddyn yn edrych mewn drych. Yn edrych arno hun ac wedyn yn mynd i ffwrdd ac yn anghofio sut olwg o ddarwe. Dyn ni angen bwydo yn meddyliau efo gwirionedd. A dyna pam mae myfyrio ar ail Duw, yn oedfa fan yn y cartrefi, pan ni'n agor y Beibl adre. Dyna pam mae bwydo ar ail Duw mor bwysig. Achos mae'n effeithio pob dim dyn ni'n gwneud. Mae'r hyn sydd yn y meddyliau ni yn ddylanwadol iawn. Nes i ddarllen y dyfyniad yma bydd yn dod ar y sgrin nawr chydig yn ôl. Sow a thought and reap a deed. Sow a deed and reap another deed. Sow two deeds and reap a habit. Sow some habits and reap a character. Sow a character
and reap 2 thoughts. The new thoughts pursue careers of their own. Chi'n gweld, mae beth sydd yn dechrau o beth ni'n meddwl. A dyn ni'n meddwl, mi fedra i wneud hyn felly. A wedyn dyn ni'n gwneud eto. Ac mae'n dod yn arferiad. A dyn ni'n gwneud eto. Ac mae'n dod yn rhan ohono ni. Nawr, mae'r dyfyniad yna yn disgrifio'r broses yna mewn ffordd negyddol o dyn ni'n gwneud, dydy. A dyn ni'n gallu falle ddeall yn well yn negyddol. Bod ni falle meddwl o pethau gywir, sy'n arwen i wneud y pethau gywir. Sy'n wedyn yn dod yn rhywbeth dyn ni'n wneud yn aml, ac wedyn yn dod yn rhan ohono ni. Ond y gwir yw, mae'n medru bod yn beth positif hefyd. Meddyliwch yn iarhau gwirionedd Duw yn ein meddyliau. Pwyso ar hyn yn ein hyn. A hwnna wedyn yn arwen i falle fyw yn wahanol, ac i ddod yn bobl wahanol. A mae Duw wedyn yn newid ni trwy wneud yn ei wneud. Mae'n dod yn gylch positif. Ac mae Duw yn newid ni, a wedyn dyn ni yn medru gyfarfod ac addoli Duw yn holl tymor o fywyd. A dyna dyn ni'n gwneud yn fyr nawr yn y gweddill o'r neges yma wrth feddwl am sawl gyntaf yma. Sy'n fel yn eithaf, sy'n rhyw fath o gosod y tôn neu'r gyflwyniad i'r salmau. A fydd y 3 pwynt yn fan hyn, achos 3 peth dwi'n gweld yn dod allan o'r salm yma yw, dyn ni'n gweld bendith, ffrwyth a gofal. Fel i ddysyn sy'n awgrymu, mae'r salm yma yn un o'r salmau doethineb sy'n resymu gyda. Ac mae'r salm yn deud, os dyn ni'n dilyn yr arglwydd, yn sgil hynny, fe gawn ni bendith, ffrwyth a gofal. A mae'r salm, os ydych chi'n cofio o'r darlleniad, yn cymharu'r un sydd yn gwrando ar gyngor o rai drwg a rai sydd ddim. Bobl sydd yn ymddiried yn yw a bobl sydd ddim yn ymddiried yn yw. Felly'r pwynt cyntaf, bendith. Yn ni'n clywed y geiriau yma. Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei bendithio. Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei bendithio yn fawr. So os dyn ni'n gwrando ar lais Duw ac nid ar lais y byd, dyn ni wedi bendithio yn fawr. A mae hynny'n wir. Ond dwi ddim bob amser yn teimlo felly. Os dyn ni'n onest, dwi ddim bob amser yn teimlo felly. Reality bywydau pobl ddew ar hyd y blynyddoedd, mae reality yn amgrymu. Os ydy'r adnod yma'n wir, a mae'n gair Duw, felly mae'n wir. Os ydy'r gair Duw'n wir, yna mae bendith yn golygu rhywbeth chydig bach fwy cymleth a chydig bach fwy gwahanol. Mae yna dueddiad yna ni i feddwl am rhai o'r geiriau yma dyn ni'n darllen yn y Beibl, chydig bach yn anwynebol. Os yna tysyn ni'n allan i wrth y cloc, ydy bwts al yna. Y cloc yn ymwneud bwts al yn y ledeiniol yna. A gofyn efo, be ydych chi'n ei bendith? Se'r amwyn o bobl yn dweud o bywyd braf, heb trafferthion, bywyd hawdd ac yn y blaen. Dyna beth sy'n pobl yn dweud. Ond wedyn dyn ni'n edrych ar reality bywydau pobl. Dyn ni'n rhaid i bobl sy'n cael hynny. Y darlun y Beibl yn wahanol. Be dyn ni'n gweld yn y Beibl ydy pobl yn wynebu reality anodd bywyd a profi bendith Duw yn y pethau. Ddim osgoi nhw, achos nhw'n dod i'r ran pawb yn ei tro. Mi oedd yn had yn un o 10 o blant gafodd ei fagu yn gymwyd global y de. A yn y diwedd ath y teulu dipyn o mam a un o'r ei dwytha agosat yn had yn marw oedd Aunty Nancy. A oedd Aunty Nancy wrth i bodd efo un dywediad, un cymal o'r Beibl. Pan mae pethau mynd yn wrong, byddai Aunty Nancy wrth i bodd yn deud, yn y byd gorthrymder ag eich.
Dyna oedd ei thing hi, felly. Rhywbeth yn y ron, yn i chi yn y byd gorthrynder a gewch. Ond wrth gwrs, bydd anti-Nancy byth yn mynd ymlaen i ail ran yr adnod. Achos yn Beibl, wrth gwrs cyfeithiad William Morgan yn anti-Nancy, cofio, yn Beibl William Morgan, yn ei ddarllen, yn y byd gorthrynder a gewch, eithir, cymerwch gysur, mae fi a orchfygais y byd. Dyna reality bywyd. Dyn ni'n profi anawster. Dyn ni'n profi bethau anodd. Ond mae Iesu wedi gorchfygu y byd. Mae yna fendith ar gael yn reality bywyd. Trwy osgoi reality bywyd. Yn y llythyr at yr Effesied, yn benod gyntaf, adnod 3, mae Paul yn dweud, clod i ddiw a thad ein hadrwydd Iesu Grist, mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd neddol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Ac yn yr adnodau wedyn ni, mae'n mynd ymlaen ac yn sôn am rhai o'r pethau hynny. Y bendithion hynny sydd ar gael i ni yng nghanol pethau anodd bywyd. I fod yn dewis gweithio yna. I fod yn cynnig i mabwysiadu ni. A i fod yn delio efo ni yn ôl ei ras. A i fod e wedi rhoi Iesu i ni mewn rhodd. A meddyliwch jyst am yr enghreifftiau hynny. Bydd bynnag ydy'r pethau dyn ni'n gorfod mewn trwyddo fe. Os ydyn ni'n blant yna fe, mae di'n dewis ni. Mae di dewis gweithio yna ni. Mae di mabwysiadu ni. Mae di delio ni ac mae parhau i ddelio ni yn ôl ei ras. Ac mae Iesu wedi gyflwyno ni fel rhodd. A mae'r fendith yma ar gael i'r sawl sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl drwg. Pwynt nesaf. Ffrwyth. Mae'r adnod yn deud adnod 3 yn y sawl yn deud, bydd fel coeden wedi ei fflannu o ffrydiau o ddŵr yn dwyn ffrwyth yn ei thymor. Mae yna adnod yn yr ail llythyr Timotheus, penod 1, adnod 9, sydd yn deud am yr un sydd wedi ymateb i Dduw, ein bod ni wedi ei galw a galwedigaeth sanctaidd. So os dyn ni bore yn bobl sydd wedi ymateb i wahoddiad i ni fod yn blant iddo fe, dyn ni wedi'n galw a galwedigaeth sanctaidd. So mae hwnna'n dysgu rhywbeth pwysig. So pan dyn ni'n dod i gredu, dyn ni'n cael y fendith o ddod yn blant i Dduw, ond dwi ddim yn stopio. Mae yna fwy. Mae yna alwedigaeth. Mae yna rhywbeth gynnon ni i'w wneud. A mae'n mynd â ni ôl yn hellach at fwriad gwreiddiol Duw ar gyfer y creu. Os dyn ni'n mynd nôl i'r Genesis, dyn ni'n darllen y geiriau hyn, a dyma Duw yn ei bendithio nhw, a deud wrthyn nhw, dwi eisiau chi gael plant, fel bod mwy a mwy ohonoch chi, llanwch y ddeiar a defnyddiwch ei potensial chi, a bod yn feistr i ofalu yn y pysgod sydd yn y môr, yr adar sy'n hedfan yn yr awyr a'r holl greaduriaid sy'n byw ar y ddeiar. Mae Duw erioed wedi eisiau ni fod yn ffrwythlon. Hynny yw, oedd y orchymyn yna lle Genesis i ffrwythlon. Ond pan dyn ni yn meddwl am fod yn ffrwythlon yn sgil dyfodiad Iesu Grist ac yn sgil dyfodiad yr ysbryd lan, dyn ni'n meddwl am ffrwyth yr ysbryd. Dyn ni'n meddwl am yr hyn ddeud Paul yn Galatiad penod 5. Dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd lan yn ei dyfu yn ein bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch dwfn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. A mae'n ddarlun hyfryd nid. O'r ffrwyth y mae eisiau gweld yn ein bywydau ni. A dyn ni'n ei ddarllen bod y sawl yn dweud bod y rhai sydd ddim yn gwrando ar gyngor o'r anifol, y rhai sydd yn pwyso ar Dduw, yn ffrwythlon. A mae'r darlun yn ein hardd yn dydi. Mae'r darlun yma o'r goeden hardd ar ran afon yn dwy'n ffrwyth yn ei dymor. A dwi jyst eisiau nodi 2 beth ynglyn â hynny.
A'r peth cyntaf ydy, pwrpas y goeden ydy dwy'n ffrwyth. Os di Duw o'r waith yn y bywydau ni, pwrpas Duw ar ein cyfer ni yw yn bod ni'n dwy'n ffrwyth. Dyna beth ni'n da. Bwriad Duw yw datblygu ffrwyth yn ein bywydau ni. Ond mae'n un cynnal bach arall yn yr adnod yna o'r salm. Dwi jyst eisiau ei fachu arno fe. Mae'r ffrwythau yma yn dod yn ei dymor. Dwi'n mwyn os ydych chi fatha fi, ond dwi'n medru mynd yn rwystredig iawn efo fi fy hun. Chi'n bod o'r dywediad clasurol yna, chi'n bod maen nhw'n deud, nid bod nhw'n rhywun i fi, pan maen nhw'n rhoi rhyw i chi'n ysgol, a chi'n dweud, you've let the school down, you've let your parents down, and worst of all, you've let yourself down. Chi'n bod? Neu bod pobl yn defnyddio hwnna nawr. Ond dwi'n cofio sylwedd yna. Dych chi'n cael yr adegau yna, pan dych chi'n teimlo, dych chi wedi gadael eich hun nawr, dych chi wedi gadael yr arglwydd nawr, dych chi wedi gadael eich hun nawr. Mae pethau yma'n medru gymryd amser. Ond mae Duw eisiau ni ddatblygu ffrwyth a wneud ymor ac mae'n dod â ni slo bach. Slo bach. A mae'n dysgu pethau i ni. Ac mae'n newid ni. A weithiau, mae'n rhai gwersi, maen nhw'n gorfod cymryd amser. Maen nhw'n gorfod cymryd amser. Mater iddo fe ydy sut mae'r ffrwyth yn dod yn lle ni fod yn barod. Yn lle ni wedi gosod y hunain yn ei lawer. Gwreiddio'n hunain yn ddigon agos at Dduw fel y goeden. Fel bod e'n medru datblygu'r ffrwyth yna yno ni. A wedyn ymlaen i'r trydydd pwynt, gofal. Mae'r arglwydd yn gofalu am yr rhai sy'n ei ddilyn. I gofalu am yr rhai sy'n ei ddilyn. Ac unwaith eto, fel y pwynt cyntaf yn ei bendith, mae'n bosib i ni ddarllen yr adnod yma yn arwynebol iawn a meddwl mae'r hyn mae Duw yn ei alw ni, iddo fe, mae'n dweud bod e'n galw ni a bydd yn ei byd drwg i ddigwydd. Wel, crefydd tywydd teg ydy hwnna, dde. Ond yn ei byd drwg i ddigwydd. Crefydd tywydd teg ydy hwnna. Mae'n ddeniadol iawn, ond mae'n hollol afreol. Achos gen i'n gwybod bod pethau anodd yn digwydd. Cred arwynebol, crefydd tywydd teg ydy hwnna. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi syrthio lle mae pethau anodd yn dod ar ein traws ni. A chi'n gwybod pan mae pethau anodd yn digwydd i ni, mae'n anodd i ni derbyn nhw'n dydi. Mae'n un y ddau o bethau o'n hanes i, pethau dyn ni wedi wynebu falle, efo ffrindiau efo teiriau. Dwi jyst yn deall, ond ydych chi'n gofyn y cwestiwn pam? Dyn ni gyd yn gwneud hynny. Ond un o'r negeseuon mawr y bywyd Cristnogol yw wrth fyw mewn cymdeithas gyda pobl eraill sy'n caru'r arglwydd. Dyn ni'n cael braint rhyfeddol a'r fraint yna yw gweld Duw ar waith ym mywyd rhywun sy'n mynd trwy rhywbeth anodd. Gweld Duw ar waith yn nghanol pethau anodd bywyd. O'n i'n sôn yn gynharach am dinansi ac un o'r dywediadau, hoff dywediadau teuluol ni. Un o hoff ddywediadau fy nhad oedd y dywediad heb ddiw, heb ddim, a diw, a digon. Mae'n ddeud mawr, dwi'n meddwl bod arfbais yn deulu draw, ddim yn bell. Eglwys St George's yn Llanros, ddim yn bell o Llandudno. Dwi'n meddwl bod arfbais yn deulu draw yna. Heb ddiw, heb ddim, a diw, a digon. Pan mae pob dim yn mynd yn dda yn herbe'r byd, mewn gwirionedd, sgynnon ni ddim. Ond sut bynnag mae arno ni, a amgylchiadau bynnag sydd o'n blaenau ni, os yw Duw gyda ni, mae hynny yn ddigon. Achos yn nghanol reality, profiadau anodd bywyd, dyn ni'n medru profi llawn Duw gyda ni, sydd yn rhyfeddol
A dyna lle mae'r bendith. A dyna beth y sawl gyntaf yn dysgu. Bod ni'n gallu cyfarfod ac addoli Duw ym mhob tymor o fywyd. Bod modd i ni gyfarfod ac addoli Duw yn nghanol popeth. Yng nghanol reality anawsterau. Am bod nhw'n medru profi bendith, ffrwyth a'r gofal sydd ar gael i ni yn yr ardd. Mae gynnon ni gyfle bore. Mae gynnon ni gyfle bob dydd i ymateb i hynny. Ac i wahodd Duw i weithio fwy yno ni. Fel bod y gwirionedd yma ddim jyst yn pen ni, ond bod yn rhan o pwy ydyn ni. A bod ni'n gweld bod Duw yn ddiw go iawn i ni yn pob rhan o fywyd. Pob profiad, da a drwy, pob gowaith, pob ofyn, pob sefyllfa. Newch i ni wedi. O arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti am dy air di. Dyn ni'n diolch i ti am dy ddoeth ffiner di. Dyn ni'n diolch i ti am y pethau rydw ti'n dymuno dysgu i ni. Gwna ni barod i wrando. Diolch i ti dy fod ti'n cynnig bendith, ffrwyth a gofal. Nid fel y byd yn cynnig, ond mewn ffordd llawer dyfnach. Llawer mwy ysgrifennu. O arglwydd, helpa ni ymateb. Helpa ni yn ei roi hunain i ti. I dy gyfarfod i yn nghanol reality bwyd. I dy addoli di yn nghanol reality pob tymor o fywyd. Diolch i ti arglwydd yn bod yn blant i ti. Helpa ni dyfu a datblygu a dyfnhau yn o ti. Clod i ti ac enw dy fabus i Grist. Amen. Dwch i ni droi i ganu erbyn olau. Ond yn ni da iawn, hwnna, dwi wedi bod meddwl am cael yn ni gael. Hwnna fi fel pren planedig o fynyw, yn ir ar lan ar ôl i'r gyfroedd byw, yn gwreiddio ar leddau o dair heddwywol mwy, yn ffrwytho gan gawodydd trwyddol blwy. Y goeden ar lan ar afon, gret, diolch yn fawr. sy'n arglwydd Iesu Grist, a chwarae Duw, a chymdeithas ysbryd lan